हर रोज दिखता है, वी सी इट एवरी डे। चलिए आपको ये बता दें कि हाल ही में आप लोगों ने देखा था कितने दिन पहले, 3-4 दिन पहले, About few days back. sorry, we had gone to Bandra West, महाराष्ट्र नगर 1, Probably on Tuesday, a few. और वहाँ पर हम लोगों ने ये देखा किस तरीके से, मंडे को गए थे सर, मंडे को, वहाँ पर हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से बीएमसी का एक नोटिस आया, शो कॉज नोटिस था कि साहब आपको डिमोलिश क्यों ना किया जाए, क्योंकि हम बोरन नाला को हम उसका रुख बदलना चाहते हैं, उस पर जवाब दीजिए। वो जवाब तो मिला नहीं, ये था दिस वाज द शो दैट वी डिड। और आज वहाँ पर डेमोलिशन हो गया। कैन वी शो द डेमोलिशन प्लीज? लेट्स टेक अ लुक एट द डेमोलिशन, व्हाट हैज हैपेंड। कैन वी टेक अ लुक एट दैट प्लीज? I mean, जिस प्रकार से हम देख रहे हैं, it seems you need to inform the police well in advance and in writing that we are going to, on this particular day we want to carry on demolition here. So this is just not out of the blue. This is very well planned, a very well planned move where all multi-departments are involved in this entire process. Yes. It's just not out of the blue. Yes. So So that thing about no demolition during monsoons goes out of the window. Totally, sir. I mean, look at these houses. They're so old. They're not just newly sprung up houses. I mean, they've been around for, I think they were saying about 40 years. Yes, 50 more years. than that. Some of 40 them या 50 साल से हैं यहाँ पे लोग. yes. And it was done today. We had gone there on Monday, and today these fellows have come there on a Thursday, and they have decided to demolish the entire thing, which is terrible. I mean, I'm not sure exactly why. What is the hurry? I mean, इसमें क्या है? What was the emergency? Any construction activity in the monsoons. Gee. And that too, you are trying to reroute the nala. How is the work possible? I mean, most of the works जी rarely done. और आप बोरन नाला को अगर आप उसका रुख मोड़ना चाहते हैं तो मतलब मेरी समझ के बाहर है। आप मानसून में करेंगे? Exactly. How will you do all this work in the monsoons? Very strange. I find this terrible. And now these people whose houses have been demolished, they're going to be without a house. And 15 days time in monsoon to find an alternate accommodation. Yes. Either you provide them accommodation. It is the BMC's job that जो भी पात्र है जिसका है shifting है anything for the transportation or for whichever project affected persons, it is the BMC's job to first give them accommodation. Now I don't understand, you take the rent from here and go, जिस प्रकार से BMC लिख के दे रहे हैं. So what happens to the project PAP, project affected people, flats that the government are they going to be accommodated in camps or where? You have to provide some accommodation. How can you just demolish them in the rains? And this is Maharashtra Nagar 1, by the way. This is Maharashtra Nagar 1. Bandra West, close to Maharashtra Bandra Nagar West. 1. So that 1 is not there with Maharashtra Nagar. So don't be confused. It's Maharashtra Nagar 1. I remember Chief Minister Devendra FADNAVIS had said that there will be no demolition during the rains. But I think his people are not listening to him. This is very strange what has happened. And the gentleman who's the builder is from the Congress, and I think he's standing for election from Rajasthan. Isn't that lovely? So yes. So we really do have a consensus government. Everybody has come to the conclusion that this place has to be demolished. This place has to go. Right. Yes. So this place has to go irrespective of whatever
and whatever people may do or not do, people may. Politics. Right. So. Right. So I think this is being. I think this is unfair. What is happening right now? I think whatever has happened right now is somewhat unfair, very frankly speaking. And we'll try and get you more information on the subject tomorrow. कल इसके ऊपर कुछ और करेंगे. And I think we'll try and get it. But this is unfair. We'll try and get the BMC. We'll try and get everybody else also over here, and we'll ask them. Has it been done under the influence of the builder? I don't know. There is a possibility for the. But if the BMC letter mentions the builder that you please collect the rent on go. Yes. I mean, the BMC has subcontracted its projected affected people work to the builder. To the builder. Mr. Mandalia. Rafiq Mandalia. That shows us the kind of influence Mr. Rafiq Mandalia has on the BMC. And or on a the bigger legal picture of Mr. Omkar. Omkar, yes. Omkar Builders. who were earlier in the picture. Yes, I agree. Or it could be somebody else that we don't know about. That there is a possibility that it could be. But this is very strange. I find it most disturbing. Very unfortunately today, for just about everybody, I must say that today we didn't have any good news in the show. It was Yes. all landslides. Right, and I think our friend Zubair has just joined us. Zubair, good evening. I was just told that he has joined. Now I'm told that his audio is being checked. All right. Has he joined? Is Zubair with us? Is Mr. Zubair Ansari with us? The journalist Zubair Ansari is with us, I think, and very shortly we will be able to see him and hear him too. Now, but this is sad. What is happening at the moment is really sad. I feel terrible about it. I mean, suddenly out of the blue, आप अपने घर में सो रहे हैं, आप अपने घर में काम कर रहे हैं, या कुछ भी कर रहे हैं, और फौरन उठ करके लोग आ जाते हैं, और आप देखें सामने आप देखते हैं कि लोग आ गए हैं और तोड़क कार्रवाई शुरू हो गई है. मतलब ये प्रदीप जी बड़ा अजीब लगता है थोड़ा सा. I mean, any demolition, any destruction of property by the state, any kind of violation, where we call it, for whatever reason, unless you've proportionately compensated him, and without a formal discussion or without proper survey, then that's not good in public welfare. It's not because the government is ultimately for the people, as you say, by the people, for the people. So if it's for the people, you need to confine with them. You need to find out the proper accommodation. There are rules, regulations of giving them alternate accommodation. You got an entire system of projected affected people's flats. Accommodation provided. I think we've got Zubair Ansari with us. Zubair, good evening. Zubair Ansari sir. Yeah, sir. How are you, sir? Absolutely fine. I'm fine. But the people in Maharashtra Nagar are not. How are you? Fantastic. जी, जुबैर साहब बताएं. आज क्या हुआ साहब? ये तो डेमोलिशन हो गया. ये क्या हो रहा है? सर जैसा आपको पता है, रायगढ़ में पहाड़ खसकने से कुछ 15-16 लोगों की मौत हो गई है रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में. जी. एक तरफ जहाँ पे गवर्नमेंट रिहेबिलिटेट करने की बात कर रही है लोगों को, जी, उनको घर देने की बातें कर रही है, जी, बरसात में लोग बेघर ना हो उसका ध्यान रखा जा रहा है. वहीं दूसरी तरफ बहराम पाड़े में अपना बांद्रा पटेल नगरी की तरफ बीएमसी पुलिस के साथ में पूरा बोलते ना सर, एकदम 100-200 लोग पहुंच जाते हैं सुबह. दिख रहा है जी के रफीक मंडेलिया जो बिल्डर है, या तो आप लोग उसका चेक लो या तो आपका घर तोड़ा जाएगा. जी. तो आज तोड़क कार्रवाई हुई क्या? सर लोगों ने वहां पे काफी अपोज किया इस बात का, जिसकी वजह से कुछ घर तोड़े गए, कुछ घर रह गए. जी. और वो कौन से घर हैं जो तोड़े गए? सर सब गरीब ही हैं. तो जिसने चेक लिया उसका घर तोड़ दिया है, या विरोध करने वाला जो रिफ्यूज जबरदस्ती तोड़ दिया कि विद द विलिंग कंसेंट कि हम चेक लेके जा रहे हैं? नहीं, कुछ लोगों तोड़ दिया. I think we are having a problem with Zubair's network, I think.
I think we're having a problem with Zubair's network. We'll get him back on again. Zubair, can you hear us? Zubair Ansari Yeah, साहब. sir, absolutely. या so जुबैर बताएं, जो प्रदीप जी ने आपसे पूछा कि किन के घर तोड़े गए और किन के या घर सर. जो हैं जो छोड़ दिए गए हैं फिलहाल. नाम तो सबका लेना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि काफ़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है। कुछ लोगों का घर जो है उसमें टूटा है और कुछ लोगों का घर रह गया है। मगर सर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि बारिश के महीने में जहाँ पे गवर्नमेंट ने छुट्टी दी है कि ज़्यादा बारिश होगी, आप लोग घर से बाहर मत निकलो, गवर्नमेंट ऑफिस बंद है, स्कूल बंद है, सब कुछ बंद है, और उसी दिन बीएमसी और पुलिस दोनों अपने सब कारवा लेके वहाँ पहुँच जाती है तोड़क कार्रवाई करने के लिए। जी, वेरी स्ट्रेंज. No, that is very strange. मेरा ये कहना था कि जो जिसका घर तोड़ा गया, क्या वो चेक लेके खुद ही राजी होके निकले या जबरदस्ती? सर अभी वो जहाँ पे लोग तोड़क कार्रवाई कर रहे हैं, वो वहाँ पे सबसे ज्यादा इलिटरेट लोग वहाँ पे रहते हैं, उन्हें कुछ भी नहीं पता कानून के बारे में। अब उनको एक ही बात, उनके सामने ऑप्शन है, या तो चेक लो या तो तुम्हारा घर ऐसे तोड़ दिया जाएगा नोटिस देके। तो अब लोग यही सोच रहे हैं कि कम से कम पैसा मिल रहा है, पैसा लेके साइड में हट जाओ। तो ये बीजेपी सॉरी बीएमसी ने ये प्रोजेक्टेड अफेक्टेड पीपल का चीज बिल्डर को सब कॉन्ट्रैक्ट कर दिया है कि बिल्डर पैसे देगा। बिल्कुल सर उसमें नोटिस में क्लियर कट लिखा है कि 1 हफ्ते के अंदर या तो आप अपना घर बिल्डर को हैंडओवर करो या तो बीएमसी आके उसको तोड़ देगी। So BMC is a party along with a private builder. Along with a private builder. तो प्रोजेक्टेड अफेक्टेड यानी प्रोजेक्ट अफेक्टेड लोगों को बीजेपी ने सब कॉन्ट्रैक्ट कर दिया है मिस्टर मंडेलिया, रफीक मंडेलिया को, कि आप इनको या पैसे दो या जो भी एग्रीमेंट है आपके माध्यम से ना। दिस इज absurd. Never heard of such a thing before. आज तक कभी सुना नहीं है कि ऐसी कोई चीज हुई हो पहले कि बीएमसी के नोटिस में जब हम लोग वहां पर गए थे, जुबैर साहब आप ही ने हमें पॉइंट आउट किया था कि देखिए नोटिस के अंदर ये बिल्डर का नाम लिखा हुआ है। आज तक कभी किसी बीएमसी नोटिस में मैंने कभी देखा नहीं है ऐसा। जुबैर साहब आपने देखा है क्या कभी ऐसा? नहीं बिल्कुल नहीं सर, बिल्कुल भी नहीं। सो व्हाट हैपेंस नाउ? अब आगे क्या? जो लोग वहां बचे हैं उनको क्या कहा गया है? अभी सर आगे ये जो क्या है कि हम कोर्ट में जाएंगे जी। अभी ये डिमोलिशन कल भी रहेगा कि डिमोलिशन आज के लिए बंद किया, कुछ समय के लिए बंद किया, कैसे देखते हो आप? सर अभी ये डेमोलिशन आज से फिलहाल लोगों ने बंद किया, कुछ घर तोड़े कुछ घर रहे हैं, और अभी कल वापस से पुलिस और बीएमसी आने वाला है, ऐसा सुनने में आया जी। तो कल वापस डेमोलिशन चालू रखेगा? बिल्कुल। सो डेमोलिशंस टू कंटिन्यू इन द रेन्स, in the monsoon. Isn't that? इन द मानसून Right. Isn't that lovely? Yes. मगर सर एक चीज ये है जी। कि बिल्डर को हेल्प करने के लिए पुलिस और बीएमसी दोनों तैयार है, बिल्डर की मदद करने के लिए। जी, बिल्डर की मदद करने की। ना मानसून का उनको टाइम देखा जा रहा है कि चल ठीक है 2-4 महीने रुक जाते हैं, उसके बाद में इनको नोटिस देके खाली करवा के उनको सही से रिहेबिलिटेट कर देंगे उनको। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज सर, ये जो इलाका है ये हाई डेंसिटी वाला इलाका है, सबसे ज्यादा झोपड़पट्टी यही है। करेक्ट। कम से कम लोगों को कुछ मोहलत देनी चाहिए, जिस प्रकार से बिल्डर, बीएमसी, अलग अलग डिपार्टमेंट्स यहाँ पर पहुंचे हैं, ये क्लियर कट इस चीज का प्रूफ है कि ये एक, बिकॉज पुलिस इतने बड़े संख्या में एक दिन में अचानक पैदा नहीं हो सकता, आके बैठेंगे नहीं वहां पर। ये प्लान्ड था, प्लान्ड तरीके से था कि ये डेट में हमको डिमोलिशन करना है। उसी बिल्कुल प्लान के तहत एक पूरे ग्रुप वहां पहुंचे हैं और पूरे डिमोलिशन का एक प्रोसेस वहां पर शुरू कर दिया है। इट इज नॉट आउट ऑफ द ब्लूम, यानी एक कूल कैलकुलेटेड डेलिबरेट अटेम्प्ट टू डेमोलिश द एंटायर एरिया। इससे कोई संकोच नहीं है कि प्लानिंग वगैरह किया है, एकदम प्लानिंग के तहत किया है इसे पूरा। बिल्कुल सर। सो आर दे गोइंग टू द कोर्ट्स? क्या आपको लग रहा है कि कोर्ट जाने वाले हैं ये पूरे लोग? यहाँ के अप्रोच किए किसी को? कुछ लोग तो जाने वाले हैं। अब जाने वाले, कल डिमोलिशन है तो कब जाएंगे? अब तो अर्जेंट हियरिंग में लगाना पड़ेगा उसको। सर बहुत से लोगों ने अपना रूम खाली करना शुरू कर दिया है। ओके। इस डर में कहीं ऐसा ना हो कि चेक भी ना मिले और घर भी हमारा टूट जाए। तो बेहतर यह है कि
अपना बिल्डर से अपना मांडोली करके अपना चले जाएं, मरता क्या ना करता। तो इतने ह्यूज क्वांटिटीज में लोगों को घर भी मिलना चाहिए इस क्षेत्र में, कैसे करेंगे? इट्स अ वेरी टफ टास्क इन द रेंज, वेरी टफ, वेरी टफ। एंड ऑल्सो द बिल्डर इज ओनली गिविंग 20,000 रुपीज अ मंथ, कुछ 20,000 रुपए पर मंथ दे रहे हैं, तो उसमें घर क्या मिलेगा किसी को? सर कितना कितना आपने कहा? 20,000 रुपए पर मंथ, इजंट इट? 20,000 रुपीज अ मंथ। सर उससे भी कम होगा, उससे भी कम है। चलिए, उससे भी कम। चलिए, isn't that terrible? It's horrible. Right, we'll come back to the story again tomorrow. Zubair, thank you very much for Yes, sir. joining us. Yes, sir, thank sure, you. sir. Thank you very much for joining us, even though the news you're giving is terrible. But all the same, thank you very much. News is news. What do we do? Thank you so much. Thank you so much. Thank you, Zubair. So nice of you. That's awful, Pradeep ji. So Demolition in the today, rains, you have a natural disaster and you got a man-made disaster. and you got a horrible video from Manipur. बिल्कुल सर। So bad day today, terrible day today, bad day today and terrible day today. आप लोग इसके बारे में क्या समझते हैं? जो डेमोलिशन हो रहा है, 40 से 50 साल से लोग वहाँ पे रह रहे हैं और एकदम फौरन वहाँ पे डेमोलिशन हो रहा है, उसके बारे में आप लोग क्या समझते हैं? ज़रूर भेजें, अपने कमेंट्स भेजें. And we do have to take some comments. There are some comments that we have to take. Let's take a look. What does that mean? Do you understand what that means? Soda peas. Look at the soda peas. क्या मतलब सब हुआ? है सर। उसका क्या मतलब हुआ मुझे मालूम नहीं. नारायण नुन्नी कट, नुन्नी का कट। जी, क्या मतलब हुआ इसका मुझे मालूम नहीं. राहुल भरत सिंह जी, आपने अच्छा विश्लेषण किया है, बीजेपी की नींद उड़ा दिया. चलिए, he is obviously a Congress supporter, the gentleman, and a fan of Mr. Bharat Singh. And this is where the demolition is taking place. मुंबई की बीएमसी खुद परमिशन देती है इमारत खड़ी होने के बाद, उसके बाद बाकी सब चीजें भी देती है, लाइट का मीटर भी दिया जाता है और वहीं बीएमसी तोड़ने का आदेश भी देती है. कैसा अंधा कानून है. बिल्कुल दुरुस्त बात है, असल में हो रहा है. उमेश रजनी साहब ने जो लिखा है बिल्कुल ठीक ठाक लिखा है और वही हुआ है. वी आर द पीपल, वी नो एग्जैक्टली हाउ मच यू केयर. विष्णु कपूर साहब, ये विष्णु कपूर साहब जो हैं ये टोटली बीजेपी वाले हैं शायद. क्या दुरुस्त बात. Do we have any more? We do. Okay. Brilliant again. Yeah. This I think is about Mr. Supariwala, if I'm not Yes. mistaken. Right. That's just about it. Do keep sending in your comments. Comment section में आप ज़रूर अपने comment भेजें. ज़रूर लिखें, जो भी आपके मन में आता है ज़रूर लिखें. जहाँ तक प्रदीप जी और मेरा सवाल है, we'll of course be back with you tomorrow. आप देखते रहें नेशन नाउ, और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो do subscribe to the channel. We love to hear from you. And we try to bring you news as it is. We try not to editorialize. Of course, it's very, very difficult at times. जैसे आज अभी बांद्रा में जो डेमोलिशन हुआ है, उसके ऊपर अपना संपादकीय देना या अपने विचार सामने रखना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि बारिश के वक्त, मानसून के वक्त अगर तोड़क कार्रवाई हो रही है तो कहीं ना कहीं कुछ नाइंसाफी हो रही है. मुझे तो ऐसा लगता है. प्रदीप जी आप बताएं. बिल्कुल सर, I mean this seems to be a very planned and cool and deliberate act on the part of the BMC. Now we can see a direct collision between the builders and the administration, because there are various different parties. You got a BJP MLA, you got a Congress corporator, but in this particular thing where construction concerned, everybody is the same platform. Everybody is on the same platform. Absolutely. Yes, the poor people have to go. As you Even said, if it's raining. And today, Chief Minister Eknath Shinde, in fact, had warned the people, don't venture out of your homes unless at most necessary. And Right. then the BMC has ventured because they found it very necessary. Very Demolished necessary. the houses of the people. I don't know what nala they're constructing in the rains. And kis prakar se ye kaam I think hoga. what you said when we were shooting over there, that this is a very expensive area. That's what you said. Yes, yes. Bandra West. Bandra Please West, remember. close to the station, just out of the station. You know exactly how much this is going to sell for. And that's what seems to be uppermost in the minds of everybody. Exactly. Which is why this area has seen a demolition today. And as Zubair said, it will probably continue tomorrow. Unless somebody can get a stay. All the very best. That's it. That's all we've got for you in tonight's show. आज के शो में सिर्फ इतना ही. प्रदीप जी और मेरी तरफ से आप सब लोगों को नमस्कार.
जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भवानी, जय शिवाजी, वंदे मातरम। Vande Mataram.